Nay Tunganakan Shikalet Kent Jakum ke Jesus. Men kul bashona Ken lat galet jak ke jog Jesus. Naish kanodong shaka bangach. Dwer dini jan. Emisha maran Kale jak ke jog Yeshu. Nas den lat ke jak ke jog Yeshu. Tin kwen ka Bible kangai ken mandana lat Bible komuda lat ke jalet. Ka duo misha jen ka kwiko bikete ka ngwak. Ne to chakalam ka chicken kante ka binen. Agane tin konin chala do biken laran kwar ka me shaka nas shaka ponken jaga bwa ka shudu. Kwar ka me shaka nas num kai kanado. Kwar sinete ga ga nalat ka shudu. Beka juga yan shani yika ngai. Ka shen jeg dialen konin dat kanga. Telarama ba pelika. Wachan akus kana jaka kan ka pelika jaka te chidwer. Ka jiramma. Jiramuran muku dwer. Enge jana me dwer. Ka jino shaka nji. Bi pelika du. Ki pelum baji pelika jakus bukul ben gwasan dia. Riro du bangot ken. Si kosha loj kwani Yeshu Kristo niben ko mu wasi kosha loj waje gek tela kanteka mi bijak